auf, lieb Donnersdag. Klappe die erste. Jetzt schauen wir mal, ob's gleich funktioniert, oder? Wir sind nominiert worden von den Bergweihtler, von den Musikkollegen. Ein recht herzlicher Gruß geht natürlich hintere auf Fedderbauberg. Fedderbauberg, so. Ist das noch in Deutschland? Ja, ich glaub schon, an der Grenze. Aber ganz knapp, ja. Wir sind nominiert worden zu dieser Sauflied-Challenge. Ins Leben gerufen hat das das Onkel Bazi Orchester, da geht natürlich auch ein recht schöner Gruß an Gmiesbeni und seine Freund. Und ja, das ist folgendermaßen: Wir spielen jetzt ein Sauflied, weil eine Brotzeit zählen wir nicht gern, die essen wir schon selber. Schaut's mal einer da, oder? Haben wir schon gegessen. Fast. Und da würden wir gern ein Sauflied spielen und nominieren dann wir im Anschluss, tät ich sagen. Was wir noch sagen möchten, genau, einer geht noch, gell? Leider. Leider. Der beste Mann. Der beste Mann an der Steirischen. Der ist krank heut, leider. Schöner Gruß geht an Markus ans Krankenbett. Der kann heut leider nicht dabei sein. Das nächste Mal wieder. Mach's gut, gell, Markus? Und jetzt, tät ich sagen, spielen wir unser Sauflied. Schauen wir mal. Ja, schauen wir mal, ob's hinhaut. Jetzt musst du einzählen. Drei, vier. Wir trinken gern ein Bier, viel lieber als ein Wasser, Maßerl darf's schon sein, Kellnerin, schenk ein. Wir trinken gern ein Bier, viel lieber als ein Wasser, Maßerl darf's schon sein, Kellnerin, schenk ein. Jawohl, wir trinken gern ein Bier, viel lieber als ein Wasser. Drauf stoßen wir gleich mal an, tät ich sagen, oder? Prost, Prost, Prost. Oh, ist der Tisch groß. Prost. Kommt man da nicht um. Prost, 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 Prost. Drauf ein kurzer Trinkspruch. Ui, jetzt. Es lag die Maus im Stroh herum und nuckelte am Stroh rum, rum. Sie tat so gern am Stroh rumnuckeln und dabei im Stroh rumkugeln. Doch plötzlich war die Mause tot. Da kam Inspektor Pausenbrot. Er sah im Stroh die Maus noch prall. Das war sein erster Strohrumfall. Prost. Gut. Ja. Ja, jetzt dürfen mer mir aa noch a weng nominieren, gell? Hammer Leit zum Nominieren oder Gruppen? Also ich nominier en Brummbär Tobias und en Sermoni und die, hey, mit die Hinterwäldler. Hey, Männer, schauen wir mal, ob's hinhaut. Mir hammer's aa geschafft, also so schlimm kann's net sein. Ja, du. Ja, mach noch Essen. Ja. Ich da. So, wo bin ich dann zuerst? Also ich nominier en Seil Christoph mit seine Haschbergbuam von Herbisried. Ja, ich dät die Musikgruppe Ausgefuchst nominieren. Mit em Hammerler, em kleinen Meiner und em Schwarzband. Hoffentlich macht's kee wieder net, weil dann freuen wir uns schon aufs Fest und ja. Und aufs Bier. Und aufs Bier. Genau, und ich nominier die Rehbergblosen aus Drachselsried. In vorderster Front mit em Billmeier Harald. Ja, vielleicht macht's a Video. Wenn's keins macht, Harald, dann kommen wir auf Drachselsried am Rheinbär vorbei. Auf a Bier und a Moss. Schweiners. Schön. Und last but not least dät ich aa noch nominieren. Und zwar sind das meine Musikantenkollegen und Freund vom Watschenbaum Kabarett, der Dammerl, der Flori und der Wingei Seppi. Und die können bestimmt aa was zum Besten geben. Ansonsten weiß ich, dass die gute Rischerl daheim haben und a Brotzeit haben se aa a gute. Also wenn's kein Video macht, dann dürft's uns recht herzlich einladen. Gell? Ja, das war's von unserer Seite. Und sagen wir, habe die Ehre miteinander, macht's es gut. Servus. Habe die Ehre.